puissance de la femme. Quand il eut dans mes prunelles resplendir le regret de l'avoir perdu et de partir, et qu'elle eut retiré sa main de ma poitrine, je lui criai « Bénie à jamais la divine !» Blessure que m'a faite avec tant d'âpreté toute ta souveraine et superbe beauté. Ah, soit-elle bénie à jamais, la blessure divine que m'a faite un jour ta chevelure et celle que m'ont faite encore tes doigts divins. Bénie, tes yeux pareils au soleil d'où tu vins, et ton front grave et ta poitrine diaphane, car ce sont ces beautés qui dans le cœur profane des hommes font surgir un jour, comme un soleil, leur rêve souverain, magnifique et vermeil. Il faut donc une fois sentir cette piqûre. Mais je disparaîtrai, moi, de la terre obscure. Je m'en irai vivre autre part, en des lieux magnifiques ou par des bois silencieux. Je pourrai promener ma chimère éternelle. Car les rêves que font pressentir ta prunelle et les enchantements derniers que tu promets ne s'ouvrent à nos yeux que sur de hauts sommets où les hommes vivants ne peuvent pas atteindre. C'est ainsi que n'ayant pas cessé de me plaindre, qu'ayant guidé mes pas chaque jour dans mes mots et consolé mon cœur chaque nuit par des mots d'amour et chaque fois bercé sur ta poitrine ardente comme eût fait une amante divine, tu n'as pu me donner à la place des jours promis si beaux que des rêves tristes et lourds. Mais maintenant, brûlé jusqu'au fond de mon âme par tes désirs et par tes extases de femme, je m'en vais, ne pouvant plus céder à la faim qui me presse de voir les cieux promis. Enfin,